Denai yo bamain cinta kini nan seso denai surah. Janji nan lamu indah mangasan di dalam hati udah nang jombang. Mampunya kini udah baraliah jauh orang lain bakas ya sayang baralia sayang. Janji nan lamu indah mangasan di dalam hati udah nang jombang. Mampunya kini udah baraliah jauh orang lain bakas ya sayang baralia sayang. Janji nan lamu indah mangasan di dalam hati udah nang jombang. Mampunya kini udah baraliah jauh orang